Fransa'da hükümetin iş kanununda yapmak istediği değişiklik ülkede grev ve gösterilerle protesto edilmeye devam ediyor. Tasarıya karşı bugün ülkede genel grev günü. Fransa muhabirimiz Deniz Ustopal Paris'teki gösterileri yerinde takip ediyor. Deniz'in yanında aynı zamanda bir konu olacak. Deniz merhabalar, söz sende. Merhaba Çetin. Bugünkü eylem kitlesel bir eylem, büyük bir eylem. Birkaç gündür basın, medya eylemin güçsüz geçeceğini ifade ediyordu. Yanıldılar, güçlü bir eylem olduğunu söyleyebiliriz. Gençlik özellikle de Paris çevresinde okulların tatil olmasına rağmen büyük bir kalabalıkla katıldı, büyük bir coşkuyla katıldı. Yasanın tamamen geri çekilene kadar devam edeceğini söylüyor. Şu anda yanımızda Fransa'nın en büyük öğrenci sendikası UNEF'in genel başkanı William Martinet yanımızda. Ona birkaç soru soracağız. Direkten şey yapacağız. Bonjour. Bonjour. François Hollande a réitéré il y a quelques jours qu'il était déterminé à aller jusqu'au bout pour appliquer cette réforme. François Hollande geçen günlerde sizi yanına davet ederek bu reformda değişiklikler yapılacağını dile getirdi. Faire marche arrière. Nous avons obtenu le mois dernier un premier recul du gouvernement. Geçen ay François Hollande'la yaptığımız görüşmede hükümet tarafından geri bir adım çekilmesine sebep olduk. Ama hiçbir şekilde mücadeleyi bırakmayacağız. La semaine dernière, nous avons aussi réussi à obtenir, grâce à la mobilisation, des mesures en positif pour l'insertion professionnelle. Geçen hafta da hareketlenme, gençlik hareketlenmesi sayesinde olumlu sonuçlar elde ettik. Öğrencilerin burslarını okul bittikten sonra da tekrar ellerinde tutmaları için, yani 10. ay dediğimiz bursu da elde etmelerine sebep oldu bu hareketlenme. Des lycéens, des étudiants et des salariés de façon unitaire, elle arrive à faire bouger les lignes. Öğrenciler, işçiler, kadınlar ve çocuklar bu şekilde hareketlenmeye geçerek, sokaklara dökülerek hükümet tarafından bazı çizgilerin yerinden oynamasına sebep oldular. Ama bu yasa tasarısı şu haliyle hala çok tehlikeli bir şekilde olmaya devam ediyor. İş yerlerindeki bugün burada olmamızın en büyük sebeplerinden biri de burada çok fazla kalabalık olarak parlamenterlerin, politikacıların ve özellikle hükümetin sesimizi duyması ve buna göre hareket etmesini sağlamak istememiz. Peut-on les considérer comme une manœuvre du gouvernement pour essayer de calmer le mouvement, notamment chez les jeunes? Hükümetin gençler tarafından yapmak istediği, gençleri yanına çağırarak görüşmeler sağlaması aslında bir manevrdür, yani bir geri çekilme ve hareketi kırmak amaçlıdır. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? C'est important, c'est les revendications que l'UNEF porte depuis plusieurs années, que l'ensemble des organisations de jeunesse portent. Aslında biz UNEF ve birçok gençlik örgütleri olarak uzun bir süredir bu taleplerle hükümetin kapısını çalıyoruz. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Bugün sokakta olmamız tesadüf değildir. Liseliler ve üniversite öğrencileri El Khomri yasa tasarısı geri çekilene kadar sokaklarda mücadele etmeye devam edecektir. Aslında hükümetin bu yasa tasarısında yaptığı değişiklikler gençlerin elde etmesini, yani gençlerin mücadele ederek bir şeyler kazanabileceğini de gösterisidir. Ama ne yazık ki bunlar yeterli değildir ve yasa tasarısının tamamıyla geri çekilmesi gerekiyordur. Ve en önemlisi gençler tarafından bizim talep ettiğimiz bunun yasa tasarısının tamamıyla geri çekilmesi ve iptal edilmesidir. En même temps, nous sommes face à un gouvernement affaibli. Aynı zamanda zayıflamış bir hükümetle karşı karşıyayız. Özellikle anayasal durumlarda. Un nouvel retrait de la part du gouvernement serait fatal politiquement pour sa carrière. Birçok yorumcu ve medya mensupları eğer hükümet bu yasa tasarısını geri çekerse onlar için ölümcül bir şey olacağını ve bu yasa tasarısının geri çekilmesi hükümeti için çok tehlikeli bir durum olabileceğinden söz ediyor.
Biz bugün de görüyoruz ki François Hollande, yani şu an hükümetin Cumhurbaşkanı, seçim sırasında, seçim kampanyası sırasında bize verdiği sözlerin hiçbirini yerine getirmiyor. Bu hükümetin popüler olması ve gençler ve işçiler tarafından aslında sokaklara dökülmesini sağlaması sebeplerinden biri de budur. Sözlerini yerine getirmemesidir. Gençlerin iş bulma konusunda verdiği sözleri, işsizliği %25'ten daha düşük bir seviyeye düşürmesinde konusundaki verdiği sözleri, bize söz olarak verdiği iş bulmayı kolaylaştıracağından bahsetmesini hiçbir şekilde yerine getirmedi. Bizim en büyük sorunlarımızdan, gençlerin en büyük problemlerinden biri de bunlardır. Bu sebeptendir ki bizim için bugün burada sokakta olmak ve protestolar yapıp sokaklara dökülmemiz çok önemlidir. Bizim gençler, üniversiteliler ve liseliler olarak hedeflediğimiz yasa tasarısının geri çekilmesidir ve bu az önce de bahsettiğim gibi işsizliğin düşürülmesi, gençlerin diploma aldıktan sonra daha çabuk iş bulması için verilen taleplerin bir an önce yerine getirilmesidir. Les jeunes sont extrêmement mobilisés aujourd'hui, malgré les vacances dans la région parisienne. Gençler bugün Paris bölgesindeki tatillere rağmen güçlü bir şekilde sokaktalar. Sizce gençler bu durumu nasıl algılıyor? Ben sanırım şunu diyebilirim ki Paris'te yaşayan ve Fransa'da yaşayan, bu ülkede yaşayan gençlerin bu iş yasa tasarısıyla geleceklerini tehlikeye attıklarının gayet net bir şekilde farkındalar. Ça veut dire que finalement c'est la concurrence généralisée entre tous les salariés. Yani bu iş yasa tasarısı hedeflemek istediği şeylerden biri de şirketlerin ve aslında öğrenciler ve gençlerin arasındaki rekabeti çoğaltıp daha liberal bir hükümet kurmak olduğu da ortadadır. Finalement avec ce projet de loi, ce que ce gouvernement est en train de nous préparer, c'est la précarité à vie. Hükümetin bize hazırlamış olduğu bu yeni yasa tasarısında, yeni yasa tasarısı bizi daha çok işsizliğe ve fakirliğe doğru itmektedir. Gençlerin bu şekilde motive olmasının aslında en büyük sebeplerinden biri de bunların bilincinde olduğunun ve geleceklerini tehlikeye atmamak istemeleridir. Evet, şu anda polis saldırısına olduk. Polis yoğun bir gaz yapıyor. Gözlerimiz maalesef canlı yayındayız ama siz de görüyorsunuzdur. Polis gazları, biber gazları şu anda olağanüstü derecede yapıldı. O hal ilan edildiğini daha önce televizyonumuzdan defalarca ilan etmiştik ve yürüyüş, gösteriler yasak olmamasına rağmen polisin saldırıcı tutumu son dönemlerde olağanüstü derecede olmuştu. Görüyorsunuz şu anda biber gazı hem sendika yöneticilerini etkiledi hem bizi etkiledi. Evet, şimdi UNEF Sendikası Genel Başkanı William Martinet ile yaptığımız röportajda UNEF Genel Başkanı William Martinet eylemlerin devam edeceğini, eylemlerden vazgeçmeyeceklerini, çünkü bu yasanın özellikle de kendileri açısından gençlik örgütü olarak, öğrenci örgütü olarak gençlere ömür boyu sosyal garantisi olmayan kötü koşullar vaat ettiğini söyledi. Hükümetin zayıfladığını olduğunu söyledi. Zayıf bir hükümetin de sonuna kadar direneceğini bildiklerini söyledi ama kendilerinin bu konuda kararlı olduğunu ve yasa çekilene kadar da mücadele etmekten vazgeçmeyeceklerini, önümüzdeki dönem 1 Mayıs için önemli olduğunu ifade etti. 1 Mayıs'ta işçi emekçilerin yanında mücadeleye devam edecekler. 1 Mayıs'tan sonra da tekrar gençlik mücadelesi, üniversitelerde, liselerde grevlerle, boykotlarla mücadelenin devam edeceğini şimdiden ilan etti. Evet, şu anda yoğun polis saldırıları yanında şu an şimdilik aktarabileceğimiz bilgiler bunlardır. Evet. Deniz Ustopal'a çok teşekkür ederim.